Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law, ya ten kaw na, 2024 ning June shata 12 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn dang madun sa wa na nngai. Dingda ginwang ginjaw kata na Namhpaka Sirung hpaw hpawng hpe, June shata 12 ya shani galaw ai lam nga ai. Namhpaka muklum kata shanu nga ai mung shawa yawng, hkamja nga lu hkra, tsi gawn lajang sa wa na matu yaw shada let, hpaw hpang nga sai re. Namhpaka mung shawa Sirung hpe, yup ku 50 shang ai Sirung kaba langai hku nna, hkrang shapraw galaw nga ai rai nna, ra ahkyak tsi gawn lajang ana jep ai arung arai ni hpe mung, jahkum shasup nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Maga Yang Hpyen Yen dabang kaw ndai laman hkali machyi ai masha grai law wa ai majaw, ndai machyi masha ni hpe tsi gawn lajang na matu tsi mawan dum hprut mat nna, tsi mawan hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, tsi magam gun ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dabang kata machyi masha grai law wa ai rai tim, tsi jaw gawk kaw tsi mawan dum hprut mat ai majaw, machyi masha ni hpe tang du mai tsai lu na matu, tsi htu tsi jaw sha na lam ni hta tsi mawan n lu mat nna, grai yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Ya ten hta machyi makaw byin nna, tsi jaw gawk de du sa wa ai ni nga ai rai tim, tsi htu tsi jaw na, tsi mawan n nga mat ai majaw, shinggan de na tsi ni mari htu shangun ai lam ni galaw nga ra ai hte, machyi sawng ai ni hpe Laiza mung shawa Sirung de, tsi si hkam la shangun ai lam ni galaw nga ai nga nna, Maga Yang Hpyen Yen dabang tsi magam gun langai ya na zawn tsun ai. Nkau mi hpe gaw mari la hkrum ai, dai hku ni na, tsi lajang taw ga rai nga. Ndai gaw Sirung tsi jaw gawk kaw nga ai hpe gaw dai hku jaw na, n nga ai hpe gaw mari la hkrum. Dai machyi na wa ai, masum ya hta jan na machyi na wa ai jang anhte ni, Laiza mung shawa Sirung de shalai ai. Ya aten hta gun rai manu hpu nna Miwa yawn manu tsaw nga ai aten, dinghku kata ra ai arung arai mari lang na matu pyi grai yak hkak nga ai rai nna, kaga shinggan de tsi mari sha Sirung kaba de yu na matu mung, hkrun lam tsan ai re majaw yak hkak nga ma ai lam sagawn chye lu ai. Maga Yang Hpyen Yen dabang kata lai wa sai aten hta, HPA hte KBC shamai shatsai ni kaw nna, tsi mawan ni karum jaw ai lam ni nga ai rai tim, mayak manghkang amyu myu a majaw tsi mawan n lu mat ai shata mali daram na sai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Nawng Hkying Hpyen Yen mung shawa ni n-gu malu masha yak hkak hkrum nga ai lam, dabang lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Hpyen Yen mung shawa ni n-gu hte kaga n-gun rawng malu masha ni ra kadawn nga ai rai nna, tinang buga na gun sa ai malu masha ni hte hparan lusha nga ai rai tim, Hpyen Yen aten ladaw na wa ai majaw, malu masha dum hprut mat nna, Hpyen Yen mung shawa ni yak hkak jam jau hkrum nga ai lam na chye lu ai. Hpyen Yen dabang hta ya aten phone line n lu nna, matut mahkai yak hkak ai majaw, karum ningtum jaw ai uhpung uhpawng ni hpe karum hpyi na matu mung, mahkrun lam n mu yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Nawng Hkying Hpyen Yen mung shawa ni gaw, lai wa sai March shata praw 7 ya shani kaw na hpang nhtawm, Hpyen Yen hpang wa ai rai nna, Hpyen Yen mung shawa htinggaw 200 jan nga ai re lam, shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Shit Yang Hpyen Yen dabang kata hpaw sharin nga ai hpaji jawng gaw aten na wa sai majaw bai byeng gram ra sai rai tim, karum ningtum ni n lu rai nna yak hkak hkrum nga ai lam chye lu ai. Jawng hta ya aten lanam aten ladaw rai sai majaw, jawng hpri sut chyinghka ni hten mat sai rai nna, jawng ma ni laika sharin ai aten hta yak hkak hkrum ai lam ni nga ai hte, jawng gawk hpri sut ni yawng waw ma sai majaw, jawng ma ni marang htu yang madi manyap rai, laika sharin ra ai nga nna Sharan Mun Kaba tsun ai. Ta wa sumla mi na wa sai re majaw, gram ai gaw ya, bai gram la ai gaw ya, gram ngut na bai rawng ai mung ya, hkawng ning, masum ning de rai sai rai nga. Ya gaw, nang ndai matu hkan e pyi naw gaw, nbung bung na yawng ndai hpyi sut ni gawng wa jang, hpaw ni sha kra mat wa lai ye. Dai hku ni nbung bung a shun jang pyi, nawng she lawk wa na atsang hte, katingbau ni mung yawng hten ma sai le. Jawng byeng gram la ra sai sha n-ga, jawng kata jawng ma ni lang ra ai arung arai ni mung ra kadawn nga ai lam, matut sagawn chye lu ai. Shi Tyang jawng hpe lapran tsang du hkra, hpaw ninghtan da lu sai rai nna, jawng sara sara num ni yawng marai 38 hte, jawng ma yawng 300 jan laika hpaji sharin hkam la nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe hkam madat nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.